Maña mi ta tin e honor di parti di lider politico di Partido Democrat pa mi por a entrega un carta na un reunion cu a wordo yama den un forma ilegal. Nos a entreguel en e panel cu ta tin na mesa, indicando nan cu caminda Robby Beukenboom ta distancia su mes como lider politico di Partido Democrat. I esaki, kon el a wòrdu risibí? Kon bo wòrdu risibí parti paden? Kon el a bai? Bon, el a wòrdu risibí, el a wòrdu risibí gewoon normal, ma kana drenta nèt na momento ku nan ta bai atendé ke parti di direktiva, m'a pidi punto di òrdu i pasa bai dilanti, m'a yega dilanti, entregá e karta indikando na e panel ku e ta un karta di lider polítiko Robby Beukenboom kaminda e ta tuma su retiro komo lider polítiko. I tambe parti direktiva kompleto ku ta bai en bloke ori. Si, esei un otro un kolega di mi ku miembro tambe di Partido Demokrat pa hopi aña a tambe bai kompañá mi na e momento ei. El a bai ku e parti di esun di henter e direktiva di e partido. Kua tabata e sentimentu di señor Beukenboom na momento ku el a hasi entrega di karta na bo persona pa bo entreg'é? Bon, e sentimentu tabata ta trankil. Hopi trankil, e ta Robby Beukenboom semper bai, mi konosel pa hopi aña, mi ta huntu kuné, ta hopi trankil, hopi fuerte, mi ta ke ya, mi duda den dje niun momento so, i pa mi tabata ta un honor i mesora ke el a pidi mi pa mi hasi entrega di e karta, mi a apseptá pa hasi el. Un kos ta si ku señor Beukenboom i señora Janga ta keda miembro di Konseho Insular pasobra nan a wòrdu huramentá den sala di Parlamento di Bonaire. Bon, esei ta e parti elektoral. Ta nan tin e asiento na e momentonan aki, nan ta miembro di Konseho Insular i esei lo keda asina te ora ku nan disidí otro.